aga nüüd on veel paremas. Nüüd on reaalselt lugu, mida me viimati mängisime aastal 1992. Ja see loog oli veel see tore lugu, et kui me kunagi kavendasime erinevaid lugusid, nagu ikka noored ansamblid, siis kirjutasid kuulmise järgi sõnu maha. Noh, enam vähem, mis see tekst võib seal olla. Ja nüüd siis selle loo puhul ma kirjutasin ise enda kirjutatud sõnu kuulmise järgi maha. Et ma ei ole kindel, et nad üldse teinud sõnad.